Bundì fruts, bentornâts al nestri apontament cu lis storiis. Sêso pronts par sintî une storie gnove? Alore ce disio simpri, orelis viertis e voi sbarâts. Bon ascolt! Ta cheste storie al è di Eleonora Cumer, Edizions Arte Bambini. Ta cheste storie al è un arbul. E chel arbul chi al fâs ombre a ce? A une cjase. E la cjase, ce aie cheste cjase? À un barcon. E sul barcon, viodêso ce che al è? Al è un vâs. E tal vâs al voghe cui? Bravissims, un pes. E chistu pes, ce cjalie? Provait a cjalâ ben. Al cjale il gjat, che al curiosee, ce al curiosee il gjat? Ma bravos, une surisute! Che i plâs, ce i podie plasê a une surisute? Il formadi. E tal formadi, ce esie? Vedêso ce che al è tal formadi? Al è un busut. E dal busut ce al vegne fûr? Cjalait ben ce che al pò vignî fûr. Un ucelut. Ma sês propit bravos, eh? E chest ucelut al vûl tornâ dulà? Ta la sô cjasute, che e sta parsore un arbul, e la storie e torne a començâ. Eco, fruts, la storie e je stade contade. I speri che us sedi plasude e si vedìn la prossime volte. Mandi, mandi!